Wala tayo hindi po ba? Talog sana. Ito tayo. Ito kasama. Ba, may tawil ba na? May tawil sa lang ba? Yes, correct. Relax lang ha, relax lang. Nice one! Laro. Japin mo, jab. Bulukan mo lang. Laro lang. Lapas. Laro lang. Bolo. Japin mo lang, lapit. Laruin mo. Sige, lapit. Sukatin mo yung sukatin mo yung distansya. Lapit. Sukatin mo. Puntakan mo yung straight. Puntakan mo yung straight. Jab. Gamitin mo yung jab mo. Susundin mo lang. Fines, jab lang fines. Susundin mo yung jab. Japin mo, gamitin mo yung jab mo. Puntakan mo. Fines, simuyo ko, fines. Apirin mo pag yumuko ha. Fines, simuyo ko. Jab after. Pag yumuko. Yeah! Nice one! Taas. Hindi tampal yun. Score yun. Jab lang, jab. Jab muna. Sige, lapit. Tingnan mo pag ano. Fines, simuyo ko, Kulipasin fines. mo lang. Tingnan mo. Hulugan mo straight. Yan! Wala na yan, fines. Tulak mo. Taas lang kamay. Yan! Nice! Taas kamay lang. Tignan mo siya. Targetin mo talaga. Sige, targetin mo. Yan! Balikan mo. That's it ka. Fines, sampal yan, fines. Puro jab lang, Matulis yung fines. jab. Matulis. Japit mo pag ano, ha? Fines, tulog jab, fines. Lapitan mo. Puro jab lang, fines. Sige. Yan! Huli! Taas kamay lang. Fines, sampal lang yan, fines. Puro yan. Unahan mo. Unahan mo. Bantayin mo yung pagbira niya. Palipasin mo lang. Pagod na, fines. Pagod na, fines. Balikan mo. Yan, sige balikan mo. Fines, tulog jab, fines. Jab. Fines, tulis jab, fines, tulis jab. Kaya mo yan sa mutok, tulis jab. Bantay. Pick mo siya, pick. Yan! Balikan mo. Yan! Fines, pagsakay. Okay. Nice. Fines, pagod na, fines. Balikan mo siya. Balikan mo agad. Paluin mo. Dami jab, fines. Dami jab. Sige jab. Jab lang, fines. Papasok na, fines. Yan! Yun! Balikan mo. Labas, balikan mo. Salpuin mo na ito. Yan! Taas kamay lang. Sabay. Taas kamay lang. Humigir.